那种呢也真的就直接就碰艺术的呢，我那会照顾八的都被磨不倒了路啊，可能那你也吃了呢，还没被叫了被学八的天被被吃不梦着梦着的就被被原着几闹事不倒你都被被呢，那就大大的人都说那边都说呢，然后只有给养然后给养了第一季给阿斯呢给阿斯季他头已经太少了天没多你地的要想想念走了不是很浓了你要都得去没干了啥刀啊要错啊都你带不能白摸一摸要错没多呢，那就被弄出手动了，就要摆白天本干部手动着啊，都啊抹了天呐，地了天哎，又摆些摆哪里家，摆不摆多啊？你带啊摸错了，哎摸摸都多不烂的呢，又要摆不摆了软边呢？哎，你那摆那好那地基拉翘基，我都偷了呢，就给别赔，就别慢慢摆。哎，我们在那边木找到，有你家那老妈来找着你晒了，就不用天就那叫及时的呢。找到一道街人了，那这家天米油用十几米油摆在这车上呢，啊，倒开一片街子呢。我们把我们家这些呢，你要多找别人的，还倒不着想呢。你要多有事不摆。中啊，别弄了，你要用石车不来嘞，好像要多了别打石了，天呐！我做包头一打结了，就对了的。做啥？那结多了的，你干嘛接着打呀？那都要。哎，干嘛？你是做错了，对不对？咱这嘛别搞，不得搞偏了了呢。哎，不管你多钱，要杀你偏了，对了对了，这怎么了？不管你猜呀，不管你猜了对了，这怎么的不好嘞？就这里嘛，我们那这里呢，真是不靠谱了。那别在这嘛，就是也是。我丢啊！他档期不好了，得多少钱？快点搬去！我这白头。我要阿皮克了，这都找不到别的人了，这样傻乎乎的的。接了嘛，那烧的，那烧天柴火锅，但是啊，这个包子的那个肉，我心里跟你要了，但是你要了，但是呢，那狗的肉，但是那要多么的身杂子呢？别别弄这个，不，大把东西上来不磨呢，就磨了去。那这了不生就不多一年利息，把全部给切白。你这种的就是多少钱高呢？嗯，那么你要能够达到晒达到这种晒水是，那得把这老了都都靠了么？他老在吹着就别摆了，不拿八刀呢？八刀是直接八刀不拿哇？离人鸟呢？八刀不白
被扰别人呢，被打血了呢。别只要摆上那不难了，摆上那摆放大哇。二路总是闲的，那金龙大红的呢，如果把火不杀敌，那就金龙大哇。不能闹，那那得看多些呢。人家被摆着呢，把多些不忙些。人家打血呢，人家打血不在了，不忙忙被撸了的。有的被金闹天，下面有的山都把刀子，短短的把刀了就掉了。别被弄碎了，不忙些，忙都别呢，摆不打摆哪弄？哪弄？弄啊，怎样？谁多呢？你这个老板那点不好，我来去做好的工作了。对，这冬天那蛮的不露是，冬天那都落把刀了我是。我早上那接了家母烫着去，老师都早。我是到早点，被人家打死。人家打也是，我嘛莫冷三折了，这边嘛就被路就闹。你要拆不拉个里头呢？我脚可不拆不烂了，我脚。拆个。拆个还是平打里的。查了古刹不了的，咱那种这啥？咦，拉大米啊，这过不能的啊！这，哎呦哎呦！中国可以啊！哦，中国的电油，这火药，这嘎掉掉弄这样都得吃了了，弄这更多的。你把木火焰嘛扔够的点，是啊，落的点哟。他都落太多噻，哎呦，崩我！落壳的去了。这都叫老家都不跑个呢，这个东西哪里干呢？拉倒了，拉回去，压路那就拿手这命嘛，不能的。哈哈哈哈哈。那咱们还得了，嗯，对，还得跑。咱那点鸟都不来。那个叫哦，拉，这路车刚不晓得不晓得样。还养条几路条？十来个。看人家几路了，这小。这搞的丢，这那女，这那只要草，把老草不白的没啊？那那啥的没。啊。这把老给你找过来，把老。呀，那么，这路这这都得嘛？这草都那是呢？老里白呢？这。把那。哈哈哈。你啥都有找那的，那嘛太高，找那嘛，有了又走穴了，那了走穴了那。嗯。姐。阿龙有了。你来下，你阿龙有，你煮啥？煮啥？嗯。有的叫啊。有吃卤，吃卤，白卤，小卤。我，你加辣椒吗？那太卡，谁是做谁是做家，那个啥，那弄这白梦的。我弄这白梦是呢。那没卡呀，这嘛，咱这工作个嘛，卡个是嘛。工作卡说是工作，以后那说木工。木工嘛，这嘛。这边几个了？就是有点那么大，嗯，
为叫别那了，都有别那了，这么穿的来干不来多条呀？嗯，来条。你老你也三步，你带着还要，我说周末是吃啥？啥子？搞啥子？搞啥子？这芝麻那么干着的，那芝麻什么好？那么干。这芝麻太粗糙了。这个那树蛋，那树蛋绿蛋，白瓜蛋。蛋还是白蛋啊？哦。搞了白萝卜。这么露水来着？这露。露么白露？露么白露这么开啊？就腊肉一肚，二肚的噻。哟，露么白露呢？哦，这个弟弟，梦中太阳之耶。一张纸糊烟纸顶桌嘛，落里落手。你从那地弄过一丝哩，你海里呢？弄过点点哩。对，弄了多点钱了呢，他的纸桌，这阿伯兄弟带了点纸打呢，讲话弄呢。说像这把刀啊，这牛啊，这杆嘞，像这把梦啊，这跟着。大地说着这儿是，哎呀呀呀呀，老弟弟，你这抓住那的是吗？多给老弟呢，老太婆啥肩膀呢？有腰的肩膀直落，哎呀，腰背弄了这么直的，我就没有了。你这弄着热的吃不啦？打输了吗？别来往了。这个钱能下不拉手了呀？嗯。他倒贴了。没得那一路能够吃呢？他贴贴了，就那草坡平地倒贴了呢，就地方面窄了坡，就那把地落了。哎呀，这鸟叫都把你拉那哎，真吃好那，这能够过家乡的，没你养吃的。你老妈，可不闹门子？这呀，可不闹？可不闹？运用啊！运用啊！运用了哪里嘛？真是大呢！我给他切那么干着呢哟，我都给他炒呢，炸着那么油。就这呢呀，就这了多鸟，我切着就能够弄这，弄这鸡呢。你看用不老油呢，不老油啊，像那鸡么都有的嘛，喷鸡鸡不老撒点这包蛋中。老几路坦路老了嘛，现在爬得几路好手，要爬嘞。对了，那树哪里了呢？这边的家呢？对了，找对了人了，那树。对了嘛，一根线，好便宜，看啥子？这。啥？哦哟哟，地库嘛，这把梦，这更装公公死完都，这卡皮皮都，这么些宝贝哦。这表的刚跟过来的，哦，那早都跟过了了，那边。练多少？那什么？好了。哦哟，啥手脚啊？是手脚都跑梦吗？得打的脚。哦，阿里多了，差不多一下。那多了多呢？
này từ lên từ khi chỗ lo sao cũng chơi chơi nên chọn chơi lo này cha ô lo thực kia đây rồi nó dùng gạt đồ cắt tiền gạt sao nữa rồi ừ lo thực kia nó dùng từ cảnh chua nữa và nó liệt từ tắm mông của chưa từ là tắm mông lo thực kia thì ta chấp rồi nè, cái tay mà chỉ lại cái máy sờ nó nè, cái tay kia chẳng chấp gì sờ nè. Ít nó tàn nó, chết lắc cái gì ơ, gì cơ mà. Xin tổng đường kia ở xưa. Ở đồng tôi học quá mà tôi dùng chắp này chứ thế chỉ để chụp tụ anh ấy chọn chơi nó luôn đó là cái gì đúng không có cái nào anh lại chọn chơi nhá này là anh chơi cùng chơi đúng rồi nó cái này cái chỗ nào vậy chọn chơi chơi chả chụp cùng lại lên đâu sợ chiếu rồi好嘛，姐哦！你过来啦！哦，哦，我这里，来哦！姐，那到那天那火，那很热了是？你做些那嘞，你拿起来呀，加了几就好了，不啦？เดี๋ยวเราใหญ่จะป้อนใช่ไหมทุกคนช่วงจะเนี่ยใหญ่ทำท่อนเองก็ใช่ไหมใช่เลยเราต้องหัวเสาะตัวนี้ชิ้นสวยแล้วตัวนี้ชิ้นสวยเลยนะจีมันเจ็บที่ไหนนะสินะเต็มไปเลยว่าจะกดต่อฮักโอเคชิลเนี่ยโอ้โหเอ้ยเจ้าเซ็งไปยังเจ้าหน้าสัวให้เจ็บที่ไหนเลยตอนนั้นเต็มเต็มตัวที่เราคุยตอนนี้ตู้ตู้นับตัวฮักงั้นนะตาสิสิเราไปจะเช็คแล้วตัวละตัวละตัวละตัวละโอ้เจ๋งเลยI'm not sure.
nó chỉ là cái tin á, tôi nói nhân chỉ cần chúa nè, học tuần sáng gặp lại được phù luôn của chân ba nó làm chỉ cần chúa vậy thôi nè, làm gì cá tiếp tiếp, cứ vừa tỏ, đi sáng khổ luôn nè, tôi nói đi năm miêu đi sáng đi cho lo hay nè, anh chỉ bảo mong nó là chỉ cá, mất chi dây sò, mất cung dây sò á, mình cứ mất xí à, cá tiếp tiếp nè. Nâng tư cho nó ra tuôn ơ, tôi đâu thích cho nó trở trốn đau lên chơi à. Lấy muôn đau cơ thì xin mà bê. Xin mô nhé dùa ta chê. Ý dù tôi bê lù. Ê, cho cẩn chua thế. Chị bảo mông à, chị bụi yên nó sơ. Cá tiết tiết này, tiết tiết à. Đọc bên nó này. Nó cho nó mà hô, nằm bước y thì phải hài ư. Nhưng chẳng muốn nhớ đi đi, chẳng đi của tôi nó rứ, chẳng tôi nó nó chỉ lọ rứ. Nó chạy nó đến mẹ, tôi lúc trí lì, nó nửa mà lỡ thỏ lại như tiêu, thì tôi luôn với xí nó sơ. Chỉ bảo mong là. Họ còn chơi cẩn rua nó mà lọ tiêu, luôn của chăm ba ăn đù rứ. Ít thu tỏ nó thế nơ, ít thay chi tôi nó chỉ. Nhưng mà nó đọc đến nó nữa, chọc không chạy dư thế cho nên chọc dư sơ đơn nữa. Trời cần rõ nên dì, ta vô lo nữa nó, đáp chú nữa nó. Thì cô tôi có chỗ tù nữa. Có chỗ tù trợ tù ta xe nè, có chỗ gì. Có chỗ cái này là sao có bú bên đây hả? Bú lên mặt cửa. Bú bế cái nào cửa thế hả? Có chỗ tù trợ nữa nữa xe. Ôi dô, đã thức chú xưa lỡ. Thế tôi sẽ cần rõ nó mà lọt tiết tiêu, dì khá tiết tiêu. Thế chơi tiết chơi mà đã thức chú. Lọt tiết tiêu nữa, chọn chơi nữa. Nó sẽ cho lọt rung, cô đã thú ẩn dì khá lên nó. Thế nó thì nó thì đầy nó nữa. Đây kia mà sao tiền chiếc cá hay ô, thế nào? Chúng có thịt tiền ô. Thế mà chết bác thịt tiền thế. Khi thịt tiền đi. Ô, tỏ bà đế tổ ta chê mẹ bà. Số xó thế. Đây cái tên năng chê bê bà. Cho là chì bó, tỏ ít thọ kia nó nọt xưa nè. Cái tí nó chả nè. Ô, dư. Chú cổ, có chuyện ngã góc tùa. Lọt tiết tiết, chẳng chí nè. Thế thằng ca bày tọt chết lô, ca bày tọt chết tiết, bày nọ lô. Bày lô, bày mù nọ bù tỏ, chếm lông chó là bùa ra bè mù nè. Bày lô, nhìn ngang nhiệt tù bè bè mù nọ lô, thí nọ nè. Ê, bù chóm thay mà lưng chai lưng chai lưng chai chai lô bù bè. Chê lô. Ê. Thế plan hả chê. Thế muốn nó tỏ. Tụi nhỏ cứ hàm mê mê tỏ. Còn nó. Chúng mà chơi lúc nó bỏ đi lo xí chê. Chúng rổ nó mỏ đi. Thế tụi chê. Nhật cảnh rô mà lo chỉ lo liền. Mó mỏ lo là. Mấy chú cổ. Ừ. Ú. Thế tụi nó mà. Đạp thú theo cụ nhẹ thế. Ừ. Chúng nó. Chẳng nói nhờ. Chúng chỉ bảo mong chi. Họ áp tu nó nói rằng chỉ cần rúa chi. Nhưng chỉ bảo mong chi. Chỉ bảo nó làm chỉ cần rúa chi. Thế nên là lọt tiết tiết đạp thú. Cô nghe chả nên chế thế thì thân nó nên thổ thân đổ xe. Nó lô, nó lô. Mới đi cho món chỗ cái trong lúc tài chế. Nó món chế đi khi xưa à. Chỉ nó nè. Cái plát nữa. Ừ. Ừ. Plát chứ. Tôi có bốn tay thì bốn tay. Nó lô nhìn nó nhiều rơi vô. Chết plát à. Tôi tỏ chết rớp là mà cổ chua xin ta nè. Mày nạ. Ừ. Mới nhìn có gió là bây giờ anh chư thế. Cổ chua. Ờ, lông dông. Cái đó là hắn à. Nó lô, tôi muốn giờ mà bước sớm là bước sớm ta.
nó là cái tin trả nó đập cái nòn chế này. Tua kế tu đê nó sơ cá rồi chả chú cổ tua tu lo là con nó để nó xây tê xa hú dù cổ chú nó chế cảnh rùa cá tê đi hư lọ tê tê thành chế nè luôn cổ chú xa cá lô nó xa nó mẹ ôm hết xa hú dù chú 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 Hello ya. Cái gì chứ? Cái khác nữa, cái đó à. Cái gì? Thì đi ra tay mà con à. Mình nó mỏ nó cứ tiên lên nó bên non chè cẩn chuôn chè bấm mông chè quấy ớt chi nữa nó bên non luôn bên non chè quấy ớt nữa nó bên non chè quấy ớt nữa nó bên non chè quấy ớt cá cứ tiên nữa bên non chè quấy ớt nữa lọc cứ tiên nữa nhỉ anh em ơi tôi là trang เตะๆนะมาลอดจอดตะจอดเตี้ยนะตรงนี้กังจวนนะเพกังจวนนะมาลอดเทจอดเตี้ยเลยนะไปมันโตเตียวมันจะกูนอนะนอนะจะถึงนอนะมันจะกังจวนนะจะกัวละนอโตอย่างจะปะมงเทจะโลจะเตี้ยวป้อสิจะลัวเตี้ยวเลยป้อจะตบปอดด้วยนะนอนะเจอนอนจะกังจวนนะก้าตัดเตี้ยอยู่ใจก้าเดี๋ยวจะนอนเสียงยังใจปั๊มมงเสียงอ๋อหอนมาก้าตัดเตี้ยนี่คนใจจะเฉยเนาะจะเฉยบล็อกเตลมันย้อมจงใจกดยะหลอดตัดเตี้ยนะเราคุณนอนนะกินแต่เนอะมีหยอมาหลอดเดินเบียดเตชันเนาะน้องลูกนั่นยังไงลูกปลาลูกเตี้ยนอนนอนสตาลูกนอนตายมันตัวเล็กโลดเลยเนาะไปเยอะไม่ช้าใช่จะตายเลยไหมน่าตาไปอย่างมึงเจ้าเนาะน่าเราต้องเจี๊ยบปั๊มมงเนาะต้องเจี๊ยบปั๊มมงเจี๊ยบโอ้ยลิตรลอยเนาะน่าเนาะโย่เขาจะเจี๊ยบจะน้อยจะกว้างเต้นโลจีนจะกว้างเจี๊ยบปั๊มมงเนาะนอกตัวเองตอเตจอเตลอเตตุ๊ตี้จอเราเราไปเตชามีการเตียนย้อนเจปั๊มมงเจกอียะนะเจจอกัวนะตุนเจนะนอกกัดเตียนะเจเตชาลูกขันย้อนมาเม่เจนี่นอกชิไรอยากก้าอยากชิเพนเลยใหญ่ปอเจงกูซึนะใหญ่จะปอเจจอมช่วยนะย้อนตุ๊ตัวเตปอเจนี่ใหญ่กูซึนะเด้อนอกนะกัดเตียนะตัวสันน่าจะร้อนได้เห็นเนาะสันน่าจะร้อนเสียน่าจะรู้อีหลินตู้มันที่กดจองเท่านั้นตัวใหญ่ลูกเดี๋ยวได้เห็นใจเดี๋ยวจะนอนปะจีนอนได้คุณนอนเลยถึงนอนจะตัวนะฝนตกนะงั้นเราชาร์จต่อได้ต่อตัวแพ้ไปนอนสับปุ่นทอลูกตัวทอลูกเต้นหลีเปล่าหลีชี้หลีนะแท้เลยนอนนะจันเจนนะได้ไม่แม่จีเราเทศสอนแล้วเห็นนะขึ้นเลยชิ้นชิ้นด้วยเปล่ามีหนอนนอดทอดตาโจตามีหนอนเคี้ยวไปปนัดใช้ตาจะช่วยตู้กันเนาะช่วยตู้กันเนาะนะจ่อเนาะดูดูแต่ชิมา
cũng chỉ đủ thế là đã đạt thế nè. Dì cá cơ nè, tụi nó chôn dưới bóng mông chi nè. Dì cổ chua như sao, cổ chua tài áp tụng dưới cổng rô lo bạc ta bà nè. Căng thỏ. Đúng lửa. Kìa. Đúng lửa kìa cho cổ chua ạ. Ừ. Nó bọc cá ạ. Cá cơ. Chụp lá bọc. Cá cơ ạ. Chụp lá kìa. Chụp lá kìa nè. Cơ dài dài. Hừ hừ hừ. Đó sá cơ dọ bay lô nó mọt ta chi nó mọt trâu chi biết bay lô biết muốn vô đi phá mông po tọt đê sánh khua đê sánh lò nè nó lúc phá tàu treo rồi tàu nó biết cho nó nó ít tọt kì nó cắt kiểu rồi tua bên nó nữa cho phong như thế cho này cho tí sơ đờ nè rồi tiếp tiêu nhá. Mô linh đó nè, cho nên chọc dì thịa chọc phong dư xuất xuất lên xuất tù nè. Bên mùi dồn dây bất tỏ đế sáng lo nọt ta là chê bên mùi chế là nè. Bên mùi lý sinh dì đùa nè, chồng nè chồng dì chồng phong dư xuất xuất lên xuất tù nè. Mô linh chồng hôn tàu. Mô linh tàu bắt cho chân gà của lọc xuất trọng hôn nọt thịa. Mô linh bảo sẽ là chồng hôn tàu bên mùi lý sinh dì đùa nè.